Hallo, jie aula. Mie jankat hia soo waut een kjlien bät auntokomen met Gott sien Wuat. Un Gott sien Wuat es soo väl wieet. Un ekj räakjen Gott sien Wuat soo väl. Un mie jeit et scheen doonen soo auntokomen un to horchen waut Gott sien Wuat to sajen haft. En 1. Timotäus Kapitel 2, Varsch 5 sajcht daut: "Wiels doa es een Gott un doa es een Vemedla, dee tweschen Gott un Menschen steit, de Mensch Christus Jesus, dee sikj selfst hanjeef aus Leesjelt fa aule Menschen. Daut wia to rajchte Tiet bewiest doafäa, daut Gott haben well, daut aule Menschen sellen jerat woaren." Un wie weeten daut aul dee, dee aun Jesus jleewen doonen, dee haben daut eewje Läwen un Gott well, daut aule Menschen sellen jerat woaren. Un mie es Gott sien Wuat soo väl wieet un besonda väl wieet es mie daut, daut to weeten, daut Gott nich utläsen deit, daut hee sajcht, daut hee well, daut aule Menschen sellen jerat woaren. En 1. Tessalonicha Kapitel 2, Varsch 4 sajcht daut: "Wiels Gott ons wieet jeacht haft, ons daut Evangelium aunvetrut, räd wie met Weisheit, wie räden nich Menschen to jefaulen, oba Gott to jefaulen, dee onse Hoaten kjant." Un dan Varsch 5 un 6 sajcht et dan: "Jie weeten selfst, daut wie nich met Wieed no junt kjeemen, dee junt schmeichelden. Wie vesochten uk nich hinjarikj rikj to woaren von junt, daut kaun Gott bezeijen." Dit sent, ekj jleew, Paulus siene Wieed, waut hee doa soo sajen deit. Jo, Paulus siene Wieed, waut hee doa sajen deit, daut see, un jie weeten selfst, daut wie nich met Wieed no junt kjeemen, dee junt schmeichelden. Un Paulus siene Wieed, Paulus wia Jesus sien Apostel, un opp eene aundre Städ sajcht hee, hee wia de Volkja Apostel, un ekj sie dankboa, Gott sien Wuat to läsen un Gott sien Wuat em Hus to haben. Un daut to jleewen, waut Gott sien Wuat sajcht. Un dan Varsch 6 sajcht daut: "Wie sochten uk nich no Iea, nich bie junt, uk nich bie aundre Menschen." Un daut es waut ekj uk emma aun denkjen doo, ekj sieekj nich no Iea, nich bie Menschen. Mie es daut goot, wan Gott dankboa un tofräd es met mie. Daut es Paulus hia en Galata Kapitel 1, Varsch 10 sajen deit: "Hieet sikj daut soo, aus wan ekj proow Menschen to jefaulen ooda Gott to jefaulen? Wan ekj de Menschen noch toom Jefaulen läw, dan kaun ekj nich Christus sien Deena sennen." Un daut es sea kloa. Wan wie bloos wellen Menschen toom Jefaulen läwen, dan kjenn wie nich Christus sien Deena sennen. Un wan wie Jesus siene Deena sent, dan jleew wie, waut sien Wuat sajen deit, un wie freien ons fa daut. Un ekj sie sea dankboa, Gott sien Wuat to läsen. Un ekj kjikj hia soo en Johanes Kapitel 14, Varsch, ekj well 15 derch 17, daut sajcht Jesus dit: "Wäa mie goot es, woat miene Jebooten hoolen." Un hee rät hia von siene Jebooten, un wan wie hia mol kjikjen en Matäus Kapitel 22, Varsch 37 sajcht daut, es dit: "Un hee säd to am: Du saust dän Harn, dienen Gott, met dien gaunzet Hoat goot sennen un met diene gaunze Seel un met aul diene Jedanken. Dit es daut jratste un daut ieeschte Jeboot. Un daut tweede Jeboot es met dit jlikj: Du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Opp dise beid Jebooten henjt daut gaunze Jesaz un uk de Profeeten." Soo, dit es daut Jesaz un Jebooten, waut daut gaunz aula toop henjt, daut wie sellen dän Harn, un du saust dän Harn, dienen Gott, met dien gaunzet Hoat goot sennen un met diene gaunze Seel un met aul diene Jedanken. Dan daut aundre, dan sajcht hee, dit es daut jratste un ieeschte Jeboot, dan sajcht hee, daut tweede es met dit jlikj, wie sellen dän aundren soo goot sennen aus wie ons selfst sent. Johanes Kapitel 14, Varsch 15 noch eemol: "Wäa mie goot es, woat miene Jebooten hoolen." Daut kjricht Gott von Hoaten goot sennen un am leewen un am jleewen, daut hee de eensje Wajch es. Un hee es de eensje Wajch nom Voda, wua ekj sea dankboa fa sie, daut es Jesus Christus. Un uk wan hee en sien Wuat hia soo, Varsch 6 sajcht, daut Jesus säd to am: "Ekj saj die de", noch eemol, Johanes Kapitel 14, Varsch 6. Jesus säd to am: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Soo, wan Jesus ons sajcht, daut, dit es Gott sien Wuat, waut daut sajcht, daut, un ekj jleew daut, un ekj jleew daut uk, daut Jesus aus Mensch jebuaren wia un daut hee hia aus Mensch wia. Un ekj jleew Gott sien Wuat un ekj jleew gaunz besonda, daut Jesus aus Mensch hia wia. Un daut hee säd, hee es de Wajch un de Woarheit un daut Läwen, un kjeena kjemt nom Voda buta derch am. Un ekj frei mie doatoo. Un Varsch 16 sajcht daut: "Un ekj woa dän Voda froagen, un dee woat junt eenen aundren Treesta jäwen, dee eewich bie junt bliewen woat." Dit es een Treesta, waut eewich bie ons bliewen woat. Dee kjemt nich, dee deit nich komen un gonen un komen un gonen. Soo, dit es eena, waut doa eewich bie ons bliewen deit, daut es de Treesta. Un dan sajcht daut, daut es de Jeist, dee Woarheit es, dän de Welt nich kjrieen kaun, wiels dee dän nich sitt un uk nich kjant, oba jie kjanen dän, wiels dee wont en junt un woat met junt sennen. Soo, ekj denkj, de foaken aun, foaken go wie schwoare Tieden derch hia en ons Läwen. Un hee sajcht, jie oba kjanen dän, like, de Heilje Jeist, wiels dee wont en junt un dee woat met junt sennen. Soo, de Jeist, dee woat emma met ons sennen. Un een Varsch bowen sajcht daut, de Treest, hee woat ons dän Treesta jäwen, dee eewich bie ons bliewen woat. Varsch 26 sajcht daut: Oba de Treesta, de Heilje Jeist, dän de Voda en mienen Nomen schekjen woat, dee woat junt aules lieren un junt aun aul daut denkjen halpen, waut ekj to junt jesajcht hab. Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt, ekj jäw junt nich soo aus de Welt jeft, un lot junt nich daut Hoat beonruen un fercht junt nich. Soo, de Jeist, dee woat ons lieren, waut Jesus jesajcht haft. Wan wie Gott sien Wuat läsen, dan weet wie, waut Jesus jesajcht haft. Un dan krakjt soo aus hee dan uk säd, daut Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt. Un ekj sie dankboa, Gott sien Fräd en mie to haben. Johanes Kapitel 16, Varsch 13 es uk een sea wichtja Varsch fa mie. Sajcht Jesus dit: Oba wan de Jeist, dee Woarheit es, komen woat, dee woat junt de volle Woarheit lieren. Hee woat nich von sikj selfst räden. Dit es mie hia een wichtjet Thema hia, een wichtjet Punkt, wua eena mol saul sajen. Dee sajcht, de Jeist, dee woat nich von sikj selfst räden. Un bie dise Tiet es soo väl, waut eena hieren kaun, dee räden bloos von sikj selfst un waut see aules kjennen doonen un waut see aules wellen doonen un woo see kjennen aundre väasennen un waut see aules kjennen sennen un waut fa eene Krauft see haben un aul soone Sachen, wua wie hia noch eemol horchen. Johanes Kapitel 16, Varsch 13, ekj woa von Aunfank aunfangen, sajcht et dit: Oba wan de Jeist, dee Woarheit es, komen woat, dee woat junt de volle Woarheit lieren. Hee woat nich von sikj selfst räden. Hee woat bloos daut räden, waut hee jehieet haft, un woat junt sajen, waut noch komen saul. Hee woat mie veharlichen, hee woat Jesus veharlichen, hee woat nich sikj selfst veharlichen, hee woat Jesus veharlichen, hee woat von mien nämen un junt daut sajen un dietlich moaken. Daut es, waut de Jeist deit. Hee moakt ons, Gott sien Jeist moakt ons dietlich, waut Gott sien Wuat meent. Wie brucken nich Menschen, waut ons woaren sajen, dit meent daut, un wan wie äwa kjikjen, waut dan gaunz waut aundret meent. De Jeist es ons Teacher, de Jeist es ons Liera. Un wan wie hia soo nu noch en 1. Johanes Kapitel 2, Varsch 27 kjikjen, dan hia soo sajcht daut uk: Oba jie haben dän Heiljen Jeist jekjräajen un dee läft en junt, un jie haben daut nich needich, daut junt wäa belieren mott. Waut de Jeist junt lieet, es woa un nich jeloagen, un soo aus hee junt lieet, soo blieft en am. Soo de Jeist, waut dee ons lieren deit, daut es Woarheit un daut es nich jeloagen. Un ekj sie dankboa, daut to weeten. Un ekj frei mie, daut to weeten, daut Gott haft mie sienen Jeist jejäft. Un daut hee es een Vespräakjenhoola, hee woat sien Vespräakjen hoolen, hee woat sien Vespräakjen nich trigjnämen. Un ekj frei mie doatoo. Johanes Kapitel 16, Varsch 15. Aules, waut de Voda haft, es uk mient, sent Jesus siene Wieed. Doawäajen säd ekj, hee woat daut von mien nämen un junt daut sajen. Un ekj frei mie, ekj sie sea dankboa, Gott sien Wuat to haben un dän Heiljen Jeist to haben un daut to weeten un daut to jleewen un to vetruen, daut hee ons de Woarheit lieren deit. En Jesaja Kapitel 55, Varsch 8 sajcht daut: Jie denkjen nich soo aus ekj denkj, un june Wäaj sent nich soo aus miene Wäaj, sajcht de Herr. Un hee haft ons nu oba dän Jeist jejäft, waut ons de Woarheit lieren deit. Un dan sajcht et hia: Soo väl hecha aus de Himmel äwa de Ieed es, soo väl hecha sent miene Wäaj aus june Wäaj, un es mien Denkjen aus jun Denkjen. Krakjt soo aus de Räajen un daut Schnee vom Himmel faulen un doa nich wada trigj han gonen, oba de Ieed wässat, daut dee fruchtboa es un wausen lat un Sot toom seien un Broot toom Äten jeft, soo saul mien Wuat, waut ekj räd, sennen, daut woat nich ladich no mie trigjkomen, daut woat daut doonen, waut ekj haben well, un daut doonen, wuatoo daut jejäft es. Dit es Gott sien Wuat. Un daut woat nich ladich trigjkomen, daut woat daut doonen, waut daut sajen deit, un wuatoo daut jejäft es. Un wan wie kjikjen doonen, daut de Heilje Jeist met ons es, un daut es een Treesta, waut eewich bie ons bliewen deit. Un daut es de Jeist, waut de Woarheit es. Soo, ekj frei mie soo un ekj sie sea dankboa fa daut. Un ekj sie dankboa, daut Jesus haft daut vollbrocht un daut wie kjennen derch dän Gloowen auleen jerat sennen, wie kjennen nich doonen toom em Himmel komen. En Titus Kapitel 3, Varsch 4 sajcht et: "Oba aus ons frintlicha Gott un Heilaunt ver dän Dach kjeem, met woo goot hee aule Menschen wia, rad hee ons. Daut wia nich, daut wie Jerajchtichkjeitswoakjen opptowiesen hauden, daut wia ut sien ieejnet Metlieden. Wie worden doaderch nie jebuaren, daut hee ons wosch un derch dän Heiljen Jeist nieet Läwen jeef, dän hee derch Jesus Christus, ons Heilaunt, rikjlich äwa ons komen leet, daut wie, nu daut wie derch siene Jnod jerajchtfoadich worden", noch eemol Varsch 7, "daut wie, nu daut wie derch siene Jnod sent jerajchtfoadich worden." Wie sent jerajchtfoadich worden, Oawen sent, wiels wie de Hopninj opp eewjet Läwen haben. Waut soo wiet hia, ekj doo hia äwaul Mistakes moaken, ekj hab een Stekj nich Video jemoakt, dan spält sikj soo, dan deit daut leichta un dan, jleew ekj, veleicht oppjeräacht es ooda irjentwaut. Un ekj sie dankboa, Gott sien Wuat em Hus to haben. Un ekj wensch bloos, daut jieda eena kaun dankboa sennen un besonda kjikjen, waut Gott sien Wuat sajen deit un de Freid aun Gott sien Wuat to haben. Un wan eena dan uk aun denkjen deit, eena woat vefolcht wäajen daut, waut eena deit, waut eena Gott sien Wuat wiedajäwen deit, dan frei ekj mie uk besonda aun noch wada trigj en Gott sien Wuat nenn to kjikjen, waut daut sajen deit en Tessalonicha. En, jo, en 2. Tessalonicha Kapitel 1, Varsch 5 sajcht et: "Dit wiest doaraun, daut Gott jerajcht es, dit wiest doaraun, daut Gott jerajcht rechten woat un daut Gott junt derch june Lieden reed moaken well fa sien Rikj." Soo, Gott, noch eemol, un daut Gott junt derch june Lieden reed moaken well fa sien Rikj. Soo, daut deit noch toom Gooden, wan wie lieden motten. Wie lieren noda no Gott to komen un am to vetruen un daut to weeten, hee jeit daut met ons toop derch. Soo, ekj frei mie doatoo un onse Kjinja freien sikj doa uk too, onse Junges freien sikj doa uk too, daut wie kjennen daut weeten, daut wie daut eewje Läwen haben. Wie aus gaunze Famielje sent soo dankboa, daut Jesus haft sien Bloot jejäft, ons loos to kjeepen fa de Doot sent. Un daut es nich, daut wie perfekt sent. Wie brucken de Jnod aule Dach. Un Jesus haft ons rein jemoakt un hee haft ons een Jeist jejäft, waut emma bie ons bliewen deit. Wensch junt eene jesäajende Tiet wieda un Jesus es met ons.